Hello guys, Diyos may naga sa gabos. So ngunyan pa mapunta ka taning Hickming Falls. Sayo pa yung sa mga awat ko ng day pa na edit ng mga video. Today na ako nakapag-video po sa halong naringawan ko. Kaya uyan sa na nakapag-puning video sa igwang bigaa. Tapos ni maagi nakataw ya sa tulay. Pupuntahan ta pa ng Hickming Falls. Tas ang agita, kung di ka mo idea pa, duman sa bigaa, papayag duman sa bigaa tapos itumbok nyo sila ito dire-diretso palaog. Tapos kung hari ka man ng kalatagan, pwede man na duman sa shortcut sa pinahiling ko naman. So sa guwang kila Dr. Ge farm, duman. Tapos uwi na kita sa guwang welcome po niton, pero di kita mawala dyan. So madire-diretso pa kita papunta sa way ning Buyo, Buda, Hickming. So medyo mainit nun yan, magayon naman ta pupuntahan ta falls. Ang katakutan ko paano pagkapunta ning falls sa Araucan. So ano ba gano gauyan tapos biglang madako sa tubig iyon ang bigano ko bighapuan ko may gani tama gayon ang panahon nun yan so nina maski uya magayon man ang agi saday sana siya pero magayon ang agi tas puro kagrinan tas yun na pa pag mahiling yun na ining waiting shed naan riko kita sa tuko tas mahiling itong welcome barangay Hickming na signage uya kita tas so kaibong ka ito papunta itong Buyo pag dinayo direksyon mo. Tapos huling kaibong man, uya kita maagi papuntang Hickming Falls. Tapos agi yan taman pa yan. So kaklase mi duman, taga duman, kumailibahan kami. Kaiba ko pa man siyempre sa kaklase kong hari sa Dubai na kay ganda. Si Ame, shout out. Tapos hindi mapunta ka duman sa kaklase mi man taga Hickming. Yan. Tapos, first time ko magpunta ng Hickming Falls. Ay, bako pa na first time ta nakapunta na pa ako. Pero ayan, pag uwi na pa yan kita sa three-way junction road na ining pattern na ini, marigop kita sa wala. Tapos lalampasan ta pa ining Hickming Elementary School, tas dire-diretso pa kita papunta duman sa Inutan pa ta pupuntahan ta nga nitong Hickming Falls. Tapos pupuntahan ta sa upang falls na sa itaas. Ta yung nga nito ang yatempo. Primerong napuntahan ko sa Daysa ng Falls. So sa baba, ngunyan matukad pa kita sa itaas. Tangani mapuntahan tayo itong Hickming Falls na sa'yo. Diretso pa kita, tas pag naabutan ta rin o pag naagiyan ta rin sa day na tulay, mahigad na kita dyan. Uyan na kita. So bali, pag nahiling ta na so baging poste uya na bimposte ning barangay ayan Hickming Falls Happy Island kita doan is misbiya tayo kung poste pag nahiling ta mapayog ka mo dyan malawag kita kan uy sa saday na agihan na ini yan ang mailing nyo yan puro kapalo yan gatul kadi na pero iba po yung mga gato yung yan ta mga green pa. Tapos hindi pa sa mga kaklasiko ni si Rochelle Naraping tapos suga video ni si Ame. Shout out otro sa inyo. Tapos hindi pa yan, malawag ka mo yata. Ang pagpunta pa yan naman sa falls na ito, malakaw ka mo. So, medyo hala yung lakawon. Pero okay man, tabako man siyang mainit masyado. Taigwaning mga kahoy-kahoy, kaya maringpoy. Tapos pag nailing yun na yun na baging saday-saday na dam, mini dam. Yan, mababa kita uya sa dike na ini, dike. Pero di ko nagilumduman kung igo kaming binabaan na kay ni dati. Basta naringawang ko na awat na pano ito. Tapos yan, uya kita maagi. Iyusan na ini ang agi talaga papunta duman. Ay, di ko inapot ko igo pa ibang agi. Pero uya kami maagi. Yan, murig na ng tubig. Tapos nina pa yan, uya kita maagi mismo sa tubig na ini. Yan. Tapos mapasiling kita anong direksyon ito. Basta sundan nyo na sa nakni. Kung rinaw ng tubig. Tas kung ripot ng tubig kaan. Hababaw man sa naan. Kaya uya kita maagi. Bako man siyang nakadakot. Tas ngunyan pa yan habang kami. Gakaw kami papunta duman sa falls na ito. Sa Hickming Falls. Ma-shoutout na naman pa yan ako. Primero ni huning mga kaklase ko shoutout. Mga alisto kong kaklase. Ako alisto man ako. Pero sinda alisto sa eskwela ako. Alisto man mong piya. Okay. Tapos yun, shoutout sa dua. Tapos yun pa yan, Cherry Antabuso, Clemente, Mindoha, Qatar, shoutout. Salvacion, Talia, Vargas, Badanway, Ariel Garcia, Arnel Garcia pa yan, tapos Ariel Bismonte ning Barangay Rawis, tapos Liberty Azuela ning Riyadh, Saudi Arabia. Yan, first batch ni mga i-shoutout nita. Tapos yun pa yan, galakaw po man siyempre kami. Medyo halawig talaga ang lalakawuntangan. Pero di ka mo magamot bako man siyang mainit. Igwaning mga part na mainit kuminsan
day na ano, day ning masyadong rimbo ning ano ning kahoy. Pero pag naggilid sa nakam, maririmbuan mo kamo. Tapos ang puruan tubig, tapos mga mabato. Hababaw man sa nakaya, day ka mo matakot. Ayan. Pero syempre, mag-ingat man syempre kamo tayo ni mga parte-parte diyan na mahaladong. Kaya dapat mas magayon ka mo ning pangtukod baga. Ayan, tanganing na isiyan yung nasa bigakawan yung tubig. Hababaw. Tapos ni awkin niyang itsura kay ni sa ano paggayako-yako kang marimpoy, tapos puro kahoy, tapos abay ni tubig, madadangog niyo talaga ang ano ang pagyan basta ang dayagan ng tubig ngayon nyo karininaw na grabe murinaw. Tapos kada ko ugarin mga anong apodgaan niknikan mukmuk basta iyoan mga gayaw-gayaw yan. Tapos yan tapos paano nila naman ma-shoutout na naman ako. Ilingon nyo baging so sa mga pelikula baga na ano mga nakatako mga cannibal pero di man cannibal uya mga mabot mo ng tao uya. Tapos yan iyo lang ang problema ang pag mapunta ka mo uya kadako ning obstacles yan ni nakita ko ni mga pasakat igong pababa ning mga bato-bato ta kaya mag-ingat ka mo ta ang ibang bato yung mahanglas. Tapos pag nailin nyo na pa nito nahagya na ito uya na kita. So bali uniso sa Dina Falls iyo iniso nagilumduman ko na puntahan mi na dati ang college na nag-ano kami yan nag measure man nga kami ng mga turbidity ning mga ning mga pagkaan ning tubig hindi ko man nagamit good iitis niya hindi nagamit. Tapos uniuya kami sa primerong falls yan kaibahan ko mga kaklase ko syempre. Tapos pagkatapos kayo ni mapunta pa kami sa Inutan pang falls tayo pa daa. So bali pa sa ni so sa baba awag man sa nakay kahababaw pero itong sa igwang na mismo sa igwang bagsakan ng tubig di ko isip kung halalog nito dahil di man magpunta duman pero di man akong balak magkarigos di man ako sanay magkarigos di karigos ako pero minsan abo ko magbuntog ta pag naritan ako ga ibang anyo nagiging troll so ni ang rinaw ning tubig tas ripot yan si primero tapos nunyan pa yan habang gaano ka hiling ka mo dyan i-shout out ko na naman sa pandua si Lovely Gonzales ning Oman, Lorna Lumabi Musa ning Dubai, Hil Alintana ning Concepcion, tapos Mark Yana ning Kalatagan. Yan, second batch. Tapos pa yan, hunina ta Yuri nag-video na kita sa baba. So nahiling nyo kasi bago na hagyan yan ang aagyan ta papunta naman duman sa Sayupang Falls. Sumasakat kita dyan, matukad kita tapos malakaw pa kataning kay Noyo Halayo aw ganang kahayangkaw ang sasaktan niya. Kaya kung rin bawa ikaw kamuning kaiba na na medyo nagkaedad na gurang-gurang na dahil nyo na pagpapunta ng uyata grabe mahal-hayat talaga ako mismo sa bagay gurang naman kahal-hayat talaga ning magsakat kuya budang katatakot ko kuya taon yung bigalakawan nyo iyan na pathway na nabigilakawan ni Mingan ang pinakagilid kaan mismo sa wala bangin ng huhugpaan mo pag halimbawa nagminulong-mulong ka sa paglakaw. Tas iyan, mahanglas ang sakatan, tawag dugi, tas malumot, yan ang yatam ko. Yan man sana ang huhugpaan nyo pag nasaya ka mo. Pag nagminulong-mulong ka, pag nakaw-kahaw ka, yan pag nasaya ka baya, na day kagahiling, sa baba ka talaga pupuyoto. Kaya dapat ingat ka mo pag halimbawa nagsakat ka mo kuya. Tas iyan, kuya sa itaas yan ng mga bato-bato pa kaya doble ingat extra careful sa nakita ugar ang pag-abot uya pa yan sa itaas kung ano ang kinaripot sa baba pag uya na ka mo sa itaas kain na ningakot na grabe kain na ningakot lingako puro ang singot taong init na grabe ta baging nakulog naman mga kahoy yan tas bending masyadong gayog na hangin tawag ang taad
Tapos habang gayakaw-yakaw nga kita, mayad pa sa duwa tabaging daying na mati na ano na ngayo, pero ako ngayo na dyan. Sa duwa on tagay magyakaw-yakaw ako man, ngayo na ang rayom. Di man ang rayom. Tapos yun nga niya, kung mahiling nyo, iguning mga bato ka mong sasakatan, tapos bababaan, tapos puro lumot pa, tapos pagbaba nyo, mga madugi-dugi pa, kaya manglas, kaya iyo ito nga ni, extra careful sa nakam. Tapos yun naman, mapadagos naman kita ng sa tuyang ya, shout out, si Emilia Camacho Navarro, si Eva Pulvinar Abalie, si Buda, si Romeo Gonzales Pantining Kabinitan. Ayan, mga third batch ta. Tapos hunin na pa yan kita huya. Yan, pag nailing yun na itong dakulang kahoy na ito, indication ito na wala pa kita duman sa pupuntahan ta. Yan, kuning na nahiling yung ini na mga mabato ta siya na ibang tubig, makikita dyan sa baba. Hindi nga sa duwa paspas magyakaw. Mababa ka duman sa ano, sa batong ka din na kuya. Yan, tapos masakat ka kuya. Dyan sa gilid do. Nahiling nyo an, grabe nga dumot baga. Kaya dapat ang tsinelas ti kuya, so bakong mahanglas pag abot sa mga awkan, sa mga lumot-lumot, buda sa mga kahoy, sa mga ano, sa mga mabato pa na ano, na mahanglas, buda sa dugi. Ego ba ang tsinelas na awk ito na madari magano, magdayosay. Kaya nay, kahagas isipon na magdayosay ka dyan. Nay, mapusa kampayo mo, bato pa naman. Nay, solid talaga. Siya ng beauta, kasi yan, puro na naman masakat na naman, mababa, masakat, mababa, ayaw ka ng ano, sistema pag mapunta kang duman sa Panduang Falls. Tapos hunin na sa dakulang ano, dakulang kahoy, na pag nailing nyo ini, medyo ayanin na kita duman. Actually, yun na talaga kita. Ayanin na talaga kita, yun na nga na iba ini. Kilingon ta. Ay, day pa pa yan. Sensya na, gwapo lang. Uy! Yan. Mayakaw pa kita. Awag kaan kahalawig ang nilakawan ta. Kung ngayon ko na dyan nagrabi. Ta. Kung sakit. Kung nipen sa biyatayan ko na no, na kahoy na dakuya. Panduang kahoy. Tas yun na. Kuya na kita. Hayanin na kita. Nailing yun. Puro talaga bato ang agiyang ta. Puyotro na naman ako. Yan. Yun na ang pupuntahan ta. Sa wakas. Kunin na ang Hickming Falls na yatam. So panduwa. So asa itaas. Gayon. Ung peaceful, ung ripot, tapos nakarelax. Maski ngayo man ka mo magpunta kuya, pag napuntahan nyo man talaga, okay na okay man. Taong ripot dyan, kung hangin, ang hangin dyan, bakong so hangin talaga na hangin. Baging, ano, ang hangin dyan, baging so kinibo kang falls, so paspas ning falls na magbagsak, tas igaw pa ning, ano, pudgad, mga tapsik na saday na tubig ang ito. Ang kitong hangin dyan, ang ripot. Tapos ang silam dyan magtambay. Baging daing tapos ang electric pan dyan. Iyan, no? Lugaring nakatakot siya na talaga ta. Kuning mga bato maanglas, kaya yung anito, mag-ano sana mag-ingat sana pero. So yan, kinuhan ko muna, tapos sa duwa nagpunta na duman sa inutan. Ako mababa pa sana. So, pupuntahan ta pa man aning anong masaya ni. Uga rin siyempre, tulad. Kang tigtaan ko sa bago. Di ako mahaya ni dyan sa, ano, sa falls mismo, makuhaan tata. Di man akong balak magkarigos. Di ako balak magyabuta. Di man ako ning dayang bado. Ay ko pa yung dayang bado, uga rin. Di talaga akong balak magkarigos. Yung mansinda, di mansindang balak magkarigos. Nagpunta man sa nakangiyata ng picture. Tapos, iniba ko naman sa ma-vlog ako yan. Mahiling yung mga bato kada ako na, tapos iba na ang color niya, benga color maroon na siya. Yan. Pero kung sila makuta na maglabog uya, maluog, karabaw, pak, no. Pilikturan man sa nakangi uya, picture, tapos istoryahan, arga. Yan. Kung mahiling nyo man pa yan, ayaw ka ng color kan kagrini na grabe, tapos medyo madulo milingon nyo, kaya di taan masusukol kung gulanoan kalalom, pero sabi kang kaklasiko kalalom na talagaan. Kung mahiling nyo katatakot magano, iguaning parte na ano, na mahiling nyo sa baging ano, sa pinakababa, sa bed niya, pero iguaning parte na undulong, kaya katatakot being
katatakot magdangoy dyan, lalo na di ka batid. Wala iyo man ang natakot ng motor sa mga awgan. Ta syempre, mga mabatog awgan ng awgan. Ring katatakot magdangoy dyan. Ta ring ba pag buntog mo dyan, tas bigla igong magunat ng bilis mo pa ilalo, tas iipiton ka sa bato, nay, pudas ka. Morbid man mag-isip kan demontres man. Uy, nag-shot ako uyan yung dieta nga ng mailing ko yan na falls. Ito nga sa pinaka itaas. Ugarig medyo mahiwas. Tas yan ga, picture man syempre sa yung mga kaklase. Tayo mahiling taang kadakulaan. Pag human drone man ako uya, mas kilikit ang drone. At least gaman kita ng po ang hari sa itaas. Yan. So ngunyan, nagtunong muna kami uya, tas iyo istoryahan. Basta, day ko ma-describe kung painano kasilam ning hangin uya. Kasi nilam ning hangin. At ang ripot talaga. Bako siya suripot na hari sa ref o hari sa aircon bakong ayaw kayo. Iba, baging ang ripot niya talaga ikuha ning date na tubig. Day ka man malabo pero ayaw kayo ito ang ripot. Basta day ko ma-explain. Basta ang ganyan dyan. Yan. Puntahan nyo ini pero dapat maging alerto sa hanglas, tapos syempre sa panahon, tapos syempre handa nyo ang sa inyong mga ang pag-among kayo ito tamang ngayo talaga ako, pero worth it man pag rin bawa nakapunta na kami. So yan ang sa tuyang Hickming Falls uya sa Barangay Hickming. Tapos yan pa yan, uni pa i-shoutout ko pa yan, Emily Magtangob, Henry Buz Tawarda Jr. ng United Kingdom, Mia Bernal ng Valley 3 Parañaque na taga Barangay Buton San Miguel. Tapos John Christie sa Barisa ring Tabaco City, syempre gaikay. Merging Tabios, Joe Balmadrid, Joe Lumoto, Gablagmanan, paki-follow nas na. Tapos si Islang Herong Nurse, shout out. Yan, mga gablog na rin sa atin doon. Paki-follow nas na. Tapos ni guys, nagkuha pa ako ng video bago kita magari, habang kailistoryahan kami. Visit man, nag-ilistoryahan kami silam ni ilistoryahan. Tapos biglang nagtag-isti, maulan na. Iyo pa naman nahabuan ko. Kaya nag-pack up na kami, nagari na kami. Kaya nag-ulan. No? Iyan natakutan ko na pagka-ulan. Tapos Albany Falls, dito man isik kung sa hari ang tubig. Bad magayang ka. Kaya yan. Pababa na kami uya. Hindi na ako masyado nag-video. Videoan ko na pagpasakat. So, yan. Basta pag mapunta ka mo uya, ingat naman syempre. Tapos, iyo pa nito. Kung bago ka pa sana pa yan uya sa Sakuyang channel. Facebook, tsaka YouTube. Please, i-subscribe nyo naman sa Sakuyang YouTube channel. Tangani makaabot na ata ng 1,000 subscribers. Pag nailing mo inis sa Sakuyang page, click mo sa nasuling tanganing madirect ka mo sa Sakuyang channel, tapos subscribe. So iyo man sana guys, paribod na katago nagkuha ko ng panghilod souvenir, and thank you so much for watching guys. Bye bye.